Buenos días, buenos días. Acá estamos preparando el cafecito. Ruta Punta Hermosa desde Ruta Manchay. Acá puede ver, mientras reposo un poquito preparando mi cafecito. Ahí. Riquísimo. Aquí durante la parada en bici ya preparando mi cafecito y reposo un poquito y sigo mi ruta. Así disfrute. Hacer una fogata, encontrar un lugar adecuado. Elige un lugar abierto, lejos de los árboles, ramas y materiales inflamables. Prepara el encendedor. Añade leña gradualmente. Mantén la ventilación. Controla la fogata. ¡Listo!